What's the difference between a hazard and a risk? Easy question? Apparently not. There appears to be some confusion between the two. A hazard can be identified as anything which can cause harm. Now, if not, you're a by my way, not the row about who saw your brothers or hazards about it. Not the any episode that you have to be so spot. Moving similar, not moving similar. At its horse, not about less of hazards. At it hazards are more not such a chilam and risk. Not do it now that chilam and consequent. A risk is the potential that a hazard will cause harm. This ladder is a hazard. Climbing the ladder and falling off is a risk. Not the Makuna Robo, Ligabo, Debbie, or Lulu. Ligabo, Debbie, or Lulu, Ligabo, Debbie, or Lulu, or hazards people. Not Ligabo on the Pugare, not Ligabo, Pugara, risk people. No, hazards and risk news here. Not Ligadi, hazards. Liga Lulu or Liga hazards. Not a few jaras risk. This plane is a hazard. Flying the plane in a thunderstorm and crashing is a risk. Now, I don't want lay and see me, not a lay in a key dom and lay and see me. Not lay in a sea, lay in a key door at the palace or hazards at the end. Now, Eddie hazards got a bit of no sort of about him, lay in Piaja. Not lay in Piaja as on the roa, risk it, I lay in Piaja and Noma, that's social 9 and Kulana, Tika 9, not sort of Milan 9 and Southern, she named 9, not sort of a risk young 9. Not the more lazy hardy, hazards with it. That's on the roa, Pau Shamale, risk push out. That's on your Dialine, check your dwelling, not the road of the mobile. Debbie, the more Debbie Lulu, the more the other hazards. Hazards was your Baluma Doshamia, hazards of Doshamas, the more life in Mayam, Mayam, the more Balumia. No? The Narua Bahu control of Malays or hazards of control of Mamma Hope. Natural control of Maga, risk of control of the more load of man, party pillam, no, a mother of risk would be. I don't have zero, not your hazards and risk and Guayam. This hammer is a hazard. Using it and injuring oneself is a risk. Now, you're good at my do net, not two net a logo lower, do net load as a two guys or a load mesoria hazards. And a risk about it, 2 meter drive now, no, let go 2 meter, travel 2 meter payment to Kuku. Araga, not ticketing and young injury fit the Araga risk, no, hazards and risk and go. Okay, so now we understand the difference between a hazard and a risk. How then do we assess the specific risk that a hazard poses? First, we assess how likely it is that someone will be exposed to the hazard. The likelihood will depend upon the probability and the frequency of exposure. Not the same type of risk assessment with your own. Risk assessment of your own is a lonely net. Now, Sierra family appear, basic lonely days or likelihood as a lonely. Pin 90, not likelihood of Beluya, not just a Biomas, probability to the Beluya, not likelihood of more probability. Do Pin 90 below Chile. If Pin 90, I don't do it, the EG. Pin 90, Najim Yajin, risk of sensor chima, not so tape your sensor me, John Pit, not some chima. Some chairman in John Pit, everybody, Pin 90 below Chile. The Ganga of Pin 90 in Yamiana. The Ganga of people the imminent, KN, not South of him, not allow the probability, likelihood of go. To a hazard. We also assess the likely outcome, the severity or range of the potential consequences resulting from the hazard. And another good assess the bush about it, about it, or consequent about it. Do a no set about it, no, do a no set consequent. Not a mubium as in down or severity loop your do a being a below Chile. Not at all. The look at any pima or hold it, any below here, any miata label, any PNA, any G, down the rock, no consequent will assess the date of your one. I could have Pin 90 below Miale, Pin 90 below Miale, so I likely who assess the date of your one. And I didn't cause alone the risk assessment, Yigi,
အခန်းကဏ္ဍကနေပြီးတော့ပါဝင်နေတယ်နောက်ဥပမာအပြင်ကျွန်တော်တို့ကသမုတ်မှာနော်ကျွန်တော်ကရင်းတွေကိုတက်ပြီးတော့စေးသုံးမယ်နော်ဥပမာအနေနဲ့မြင်သားတဲ့ဟာတစ်ခုပေါ့နော်အဲ့တော့ကရင်းကနော်ကျွန်တော်တို့ကဥပမာကရင်းနော်9လက်ရှိတယ်ပေါ့ကရင်း9လက်ရှိတယ်တက်ပြီးတော့စေးသုံးမယ်တက်ပြီးတော့စေးသုံးတဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်ကရင်းပေါ်ကနေပြုတ်ကြတယ်နော်ပြုတ်ကြနိုင်ခြေဘယ်လောက်များလဲနော်ဒါကိုကျွန်တော်က likelihood လို့ပြောတယ်နော်ဆိုတော့ပြုတ်ကြနိုင်ခြေဘယ်လောက်ထိအောင်ရှိတယ်လဲခဏအဲ့လိုပဲပြုတ်ကြလားနော်ပြုတ်ကြဖို့ important ခဲရင်ပါတယ်တိတ်တော့ဖြစ်လေဖြစ်တာမရှိပါဘူးနော်ဒါကဘာလဲဆိုတော့ likelihood ဖြစ်တယ်နော် consequence ကြတော့ဘာကိုပြောရလဲဆိုတော့ပြုတ်ကြရင်ဘာဖြစ်မှာလဲနော် green တွေကပူလေးနေလေးအောက်မှာနော် platform ရှိတယ်နော်ပြုတ်ကြလဲဘာမှမဖြစ် platform ပေါ်ကျမယ်နော်ခြေထောက်တွေလက်တွေနာသွားမယ်ခုနဒဏ်ကြေးစည်းလေးလိမ့်ပါညာပျောက်သွားတယ်ဒါဆိုရင် consequence ကတတ်တာအဲ့လိုမဟုတ်အောက်မှာ obstruction တွေကအများကြီး green ကလည်းအမြင့်ပြုတ်ကြရင်ခြေကျိုးလက်ကျိုးဖြစ်နိုင်တယ်နော်ခါကျိုးနိုင်တယ်အောက်ပိုင်းသိနိုင်တယ်နောက်ဆုံးအသက်အန္တရာယ်ဆုံးရှုံးနိုင်တယ်ခေါင်းကွဲနိုင်တယ်နော်ဒါမျိုးတွေဖြစ်လာပြီဆိုရင်တော့ကျွန်တော် consequence ကဘာဖြစ်လဲအရန်ပြင်းထန်တယ်လို့ကျွန်တော်ပြောလို့ရတယ်နော်အဲ့ဒါဖြစ်နိုင်ကြီးဘယ်လောက်ရှိလဲ likelihood ပေါ့နော်ဒါကိုလည်းဆရာတို့ကထည့်သွင်းစဉ်းစားရမှာဖြစ်တယ်လို့ consequence နောက်ဆက်တွဲဘာတွေဖြစ်လာမလဲဒါတွေကိုလည်းစဉ်းစားဒါကနောက်ပိုင်းမှာတစ်ဆင့်ချင်းနဲ့ဆက်တယ် An example. The hazard in this case is our poisonous black spider, contained in a closed jar. Rating the hazard, the spider, against the severity and probability scale, we'd most likely say the risk of harm to the person is minor and remote. Change the circumstances and the poisonous spider is outside the jar, we'd change the risk rating to probable. အဲ့တော့ဒီမှာကျွန်တော်ကဘာကိုဆက်ပြီးတော့ပြောပြီးလဲဆိုတော့နောက်ခုနရှေ့မှာနော်ဆရာတို့နဲ့ပြောခဲ့တဲ့ဒီ risk assessment ရဲ့သဘောတရားကြီးကနော်ကျွန်တော်ကပထမဆုံးဘာကိုစခွဲလဲဆိုတော့ hazard နဲ့ risk နဲ့ကိုဆရာတို့ကစခွဲတာနော်အဲ့တော့ hazard နဲ့ risk နဲ့ကိုခွဲပြီးတော့ဘယ်ဟာ hazard နဲ့ဘယ်ဟာ risk တွေပေါ့ဒီမှာဆိုရင်ကျွန်တော်ဒါ chemical ပေါ့နော် chemical ရှိတယ်အဲ့ဒီ chemical ကနောက်ကျွန်တော်ဘာလဲဆိုတော့ chemical တွေကျွန်တော်တို့တွေ hazard ပဲအနည်းပဲအဲ့တော့ chemical က hazard ဖြစ်တယ်ဘယ်ဟာက risk လဲပေါ့ risk ကကြတော့ကျွန်တော်တို့လာကိုက်မှာနော်လူကိုကိုက်မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကဘာဖြစ်လဲဆိုတော့အစိတ်တက်ပြီးတော့တည်နိုင်တယ်နော်ဆိုတော့ပြင်းထန်အစိတ်ပြန့်ပြီးတော့နော်ထိုင်ရအနာတရားဖြစ်စေလိမ့်မယ်အဲ့တော့ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်က hazard ကဘာလဲဆိုတော့ chemical risk ကဘာလဲဆိုတော့လူကိုလာကိုက်တာအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကဘာကို control လုပ်မှာလဲဆိုတော့ risk ကို control လုပ်မယ်နော် hazard ကို control လုပ်ဖို့မလွယ်ဘူး။ဒါကြောင့်လည်းခုနကကျွန်တော်ဥပမာပေးခဲ့ပြီတင်မောပေါ်တက်ပြီးအလုပ်လုပ်တယ်ဆိုတဲ့ဟိုကကျွန်တော်က hazard စာဖြစ်နေတယ်။ hazard ဆိုဆရာတို့ကရှောင်မယ်ဆိုရင်တော့တင်မောပေါ်တက်ပြီးအလုပ်လုပ်လို့မရတော့ဘူး။နော်အိမ်မှာပဲအေးဆေးဆေးအိမ်နေမှရတင်မောပေါ်တက်လို့မရတော့အဲ့လိုဖြစ်သွားတယ်။အဲ့တော့ကျွန်တော် hazard ဆိုကျွန်တော်တို့ control လုပ်လို့မရဘူး။ hazard ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကအတူတွဲပြီးတော့နော်ရှင်တွဲနေထိုင်ရေးပေါ့နော်အတူတွဲရှင်တွဲနေထိုင်ရေးမူဝါဒလို့ဖြစ်နေအဲ့တော့တူတွဲပြီးတော့လုပ်နေရမှာ hazard ရှိနေတဲ့ဝန်းကျင်မှာလုပ်နေရမှာပဲဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ကဘာကို control လုပ်မှာဆို risk ကို control လုပ်မှာအဲ့တော့ဒီမှာ तू ကဘာလုပ်ပြသွားလဲဆိုတော့ခုနchemical ပေါ့နော် chemical ကလူကိုကိုက်ရင်အဆိပ်တက်တယ်သိနိုင်တယ်နော်အဲ့တော့ chemical ဒီပါလဲဆိုတော့ hazard လူကိုကိုက်ပဲအဆိပ်တက်မယ်ဆိုတာ risk အဲ့တော့ तू က risk ကို control လုပ်တဲ့အနေနဲ့ဘာလုပ်လိုက်လဲဆိုတော့ဒီဘက်မှာနော်ပလင်းနဲ့အုပ်ထားလိုက်တယ် chemical ကိုကျွန်တော်ပလင်းနဲ့အုပ်ထားလိုက်တယ် chemical ကိုပလင်းနဲ့အုပ်ထားလိုက်တော့ hazard ဆိုတာမရှိဘူးလားဆိုတော့ရှိတယ် chemical ကတော့ဆက်ပြီးတော့ရှိနေတယ်ဒါပေမဲ့လူကိုကိုက်နိုင်လားလို့မေးရင်လူကိုမကိုက်နိုင်တော့ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ risk ကို control လုပ်လိုက်တာ hazard ဆိုတော့ control လုပ်လို့မရအောင် risk ကို control လုပ်ရအောင်เนาะအဲ့တော့ဒီကိုက်နိုင်ခြေရှိတယ်ဆိုတဲ့ဟာကိုဖျောက်တဲ့အနေနဲ့ तू ကပလင်းနဲ့အုပ်ထားလိုက်တယ်ဒါမှမဟုတ်ခွက်နဲ့အုပ်ထားလိုက်တယ်ဒါဆိုရင် chemical တွေရှိနေသေးတယ်เนาะဒီ hazard ကတော့ဆက်ရှိနေသေးတယ်ဒါပေမဲ့လူလာကိုက်နိုင်တဲ့ risk ကတော့မရှိတော့ဘူးเนาะဆရာတို့က risk ကို short ချတာ An imminent danger. See you next time. နော်အဲ့တော့ဒါကတော့ hazard နဲ့ risk နဲ့ကိုပြောသွားတာပါပဲနော်ဒီဟာကခုနရှေ့ကကျွန်တော်ပြောခဲ့တာဟာသူက basis ပေါ့နော်ဒီမှာကျွန်တော်နည်းနည်းလေးချဲ့ပြီးတော့နောက်ထပ်တစ်ဆင့်ထပ်လာ risk assessment မှာပါလာလိမ့်မယ်နော်ခုနကတော့ကျွန်တော်ပြောခဲ့တာကတော့ hazard, risk and safety နောက်ခုနကျွန်တော်ရှေ့မှာဆွေးနွေးခဲ့တာက hazard နဲ့ risk နဲ့ပဲနောက်ကျွန်တော် risk assessment အကြောင်းမပါသေးဘူးပေါ့နော်အခုတော့ risk assessment အကြောင်းမှာဒီမှာထပ်ပြီးတော့ပါလာတော့We all hear these terms on a daily basis. So and so a chemical, physical or a biological agent poses a risk. This or that product is a hazard, or behaving a certain way is unsafe. A lot of the time, hazard and risk are freely used to mean the same thing. However, they are not. Hazard is the potential to cause harm. Risk, on the other hand, is the likelihood of harm. အဲ့တော့နောက်ခဏရှေ့မှာပြောခဲ့တဲ့အတိုင်းပါပဲ hazard နဲ့ risk နဲ့ကိုကျွန်တော်ကရောထွေးနောက်ပုံမှန်အဖြစ်ကျွန်တော်ရောထွေးပဲသုံးကြတယ်ပေါ့ hazard ဆိုတာလည်း အနေရပဲ risk ဆိုတာလည်းအနေရပဲ hazard ဆိုတာဘာလဲအနေရရှိတယ်ပေါ့ risk ဆိုတာဘာလဲအနေရရှိတယ်ပေါ့နော်ဒီလိုပဲကျွန်တော်သုံးနေကြတယ်အဲ့တော့ hazard နဲ့ risk နဲ့မတူပါဘူးတဲ့ hazard ဆိုတာ potential to cause the harm potential ပေါ့ဖြစ်နိုင်တယ်နော်ရှိတဲ့ဟာကိစ္စပေါ့အဲ့ဒါကကျွန်တော် hazard သူကနေမှဖြစ်လာမဲ့အကြောင်းအရာတစ်ခုချင်းစီကိုကျွန်တော်တို့ risk လို့ပြောတယ် likelihood of harm in နော်ဆိုတော့ define the second step နော်ဒီအနေထားမှာဖြစ်လာနိုင်တဲ့ဟာနော်တစ်ခုချင်းစီရဖြစ်လာနိုင်ခြေက risk
အနေရပေးမဲ့ဟာကြီးက hazard အဲ့ဒီအနေရပေးတဲ့ဟာရဲ့တစ်ခုချင်းစီကပေးတဲ့အနေရတွေဒီ risk ဖြစ်တယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်က risk ကိုကျွန်တော်တို့က control လုပ်မှာဖြစ်ပါနော် In defined circumstances. But what does this actually mean? Let's look at two examples. First, potassium dichromate. It sounds scary, and it is indeed a hazardous substance that is both toxic and carcinogenic. It is used in some cases to analyse exhaled breath for alcohol. For this purpose, it is sealed in a tube. Therefore, although it is intrinsically a hazardous substance, if used and managed as described, it presents little or no risk to people or the environment. Now, let's look at the opposite case. Flour would not be considered by many to be a hazardous substance. However, if a baker were to be exposed over a period of time to airborne flour... Now, that's what I'm saying. နောက်ရှိမှကျွန်တော်ကခုနပြောတဲ့အစိတ်လိုဟာမျိုးတွေပေါ့နော်သူကရှိမှာတော့ဟိုအနေဖြစ်စေတဲ့ဟာတွေအများကြီးပြောတော့ပါတယ်အစိတ်လိုဟာမျိုးတွေကကျွန်တော်တို့က poison လိုဟာမျိုးတွေပေါ့နောက်ဆိုတော့ရှူမိတယ်ဆိုရင်တခါတည်းလူကတေသွားနိုင်တယ်အနေရရှိတယ်ဒါတွေဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့ကဘာလို့ပြောလဲဆိုတော့နော်ဒီအနေရရှိတဲ့အရာဝတ္ထုတွေဖြစ်နေတတ်မှတ်တယ်နောက်အခုဒီမှာသူပြနေတာပါလဲဆိုတော့စဖိုမှုတစ်ယောက်ပေါ့စဖိုမှုတစ်ယောက်ကသူကဂျုံမှုန့်နေနဲ့နော်သူရဲ့ဟိုမုတ်ဖုတ်တယ်ပေါ့နော်ဂျုံမှုန့်နေနဲ့မုတ်ဖုတ်တယ်အဲ့တော့စဖိုမှုတစ်ယောက်ကဂျုံမှုန့်နေနဲ့မုတ်ဖုတ်နေတာကိုကျွန်တော်တို့ risk assessment လုပ်ကြည့်မယ်နော်ဆိုတော့စဖိုမှုမှာအနေရမရှိဘူးလို့ကျွန်တော်တို့ပုံမှန်အဖြစ်တော့တွေးမှာပေါ့နော်အဲ့တော့အခုနဟို chemical ပေါ့နော်ဆိုတော့အခုနchemistry lab နော် laboratory ထဲမှာပေါ့နော် chemical မျိုးစုံနဲ့နော်ကျွန်တော်ကchemical မျိုးစုံနဲ့ကျွန်တော်ခုနလက်တွေ့နော်စမ်းသပ်ချက်တွေလုပ်နေတဲ့လူတစ်ယောက်နော်ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်အနေရများတယ်လို့ကျွန်တော်သုံးသပ်လိမ့်မယ်နော်အခုနဂျုံမှုန့်နေနဲ့မုတ်ဖုတ်နေတဲ့နော်သူတစ်ယောက်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကအနေရမရှိဘူးလို့သုံးသပ်လိမ့်မယ်ပုံမှန်အဖြစ်နော်အဲ့ဒါကကျွန်တော်တကယ်တော့ကျွန်တော်လွဲပါတယ်တဲ့နော်ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ကျွန်တော်ကဒီတိုင်းသွားပြီးတော့ကြည့်ပြီးတော့ရိုးရိုးလေးနဲ့ဆုံးဖြတ်ချက်ချလို့မရအောင်အခုနအနေရရှိတဲ့တခွဲခန်းထဲမှာဖြစ်ပင်လဲလို့အဲ့ဒီဟာတွေနဲ့ပတ်သက်တဲ့နော်ဆိုတော့ hazard တွေကိုသူအများနဲ့ကင်တွယ်နေရတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့အဲ့ဒီကောင်ကနေဘာတွေဖြစ်လာမလဲ risk ဆိုပြီးဆရာတို့ကစဉ်းစားမယ်စဉ်းစားပြီးတဲ့အချိန်မှာအဲ့ဒီ risk တွေကို control လုပ်ထားတယ်နော် control measure တွေထည့်ပြီးတော့လုပ်နေတယ်ဆိုရင်တခွဲခန်းထဲမှာလုပ်နေတော့လည်းပဲသူဒီဘာဖြစ်တယ်လို့ပြောလို့ရတယ်ဆိုတော့ safe ဖြစ်တယ်လို့ပြောလို့ရတယ်နော် risk ရဲ့အနေရကရော့ကြတယ်လို့ပြောလို့ရတယ်အခုဒီမှာကျွန်တော်တို့ဂျုံမှုန့်နေနဲ့အလုပ်လုပ်နေတဲ့နော်ဒီမုတ်ဖုတ်နေတဲ့လူတစ်ယောက်ကသူ့မှာအကာရန်ဘာမှမရှိဘဲနဲ့ဂျုံမှုန့်နေနဲ့အလုပ်လုပ်နေတယ်ဆိုကြာရင်ဒီဂျုံမှုန့်တွေကသူ့ရဲ့ခန္ဓာကိုယ်ထဲကိုဝင်မယ်ဝင်ပြီးတဲ့အချိန်ကျရင်သက်ရှူလမ်းကြောင်းဒုက္ခပေးမယ်နော်သူ့ရဲ့အဆုတ်တွေနော်အတွင်းမှာရှိတဲ့ခန္ဓာကိုယ်အတွင်းမှာရှိတဲ့ကလေးစားတွေကိုအချိန်ကြာလာတဲ့အခါမှာပျက်စီးယိုယွင်းမှုကိုဖြစ်စေတယ်ဒါဆိုရင်သူ့ကိုအနေရရှိတဲ့အလုပ်လို့ကျွန်တော်တို့ကပြောရလိမ့်မယ်နော်ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်ကဘာကိုပြောချင်တာလဲဆိုတော့အနေရရှိတယ်မရှိဘူးဆိုတာဆရာတို့ကဆုံးဖြတ်တဲ့အချိန်မှာတဲ့ခုနပြောတဲ့ severity ဘယ်လောက်ထိအောင်ပြင်းထန်လဲဆိုတာကိုလည်းစဉ်းစားရမယ်ပြီးရင် probability ဖြစ်နိုင်ခြေဘယ်လောက်ရှိလဲနော်ဒီမှာမုတ်ဖုတ်တဲ့လူပေါ့အခုသူပြောနေတဲ့ကိစ္စနော်မုတ်ဖုတ်တဲ့လူကတစ်ခါတရံမှမုတ်ဖုတ်တယ်နော်ကျွန်တော်အိမ်မှာအပျော်နော်မုတ်ဖုတ်စားမယ်ဂျုံလုံးမုတ်နဲ့မုတ်ဖုတ်ပြီးစားအဲ့လိုလူမျိုးကတစ်ခါနှစ်ခါမုတ်ဖုတ်ရုံနဲ့ဒီကောင်အနေရဖြစ်เสียအကြောင်းမရှိဘူးဘာကြောင့်လဲအသက်ရှူလမ်းကြောင်းဝင်တဲ့ဟာလည်းနည်းတယ်နော်လုံလောက်တဲ့အနေရဖြစ်နိုင်တဲ့အတိုင်းတာပမာဏမရှိဘူးဒါဆိုရင်အနေရနည်းတယ်နော်ဒီအလုပ်ကိုပဲလုပ်တာဒါပေမဲ့မုတ်ဖုတ်တဲ့ဟာကသူ့ရဲ့နော် professional ဖြစ်နေ daily ပေါ့နေ့စဉ်နေ့တိုင်းမုတ်ဖုတ်နေပြီဆိုရင်တော့သူကဘာဖြစ်ပြီလဲနော်သူ့အတွက်အနေရကတော့ဖြစ်ဖို့တော်တော်လေးကိုကျင်းသိနေပြီနော်ဒါကကျွန်တော်ဘာလို့အဓိကပြောချင်လဲဆိုတော့ခုနပြောတဲ့ probability ပေါ့ဖြစ်နိုင်ရင်ဘယ်လောက်ရှိတယ်ဆိုတာဆရာတို့ကထည့်သွင်းပြီးတော့စဉ်းစားမှာနော် risk assessment ကပြည့်စုံမယ်ဆိုတာကိုပြောချင်တယ်နော် He or she could develop dermatitis, conjunctivitis, rhinitis, and even asthma. So even something that is considered a low hazard can present substantial risk, and vice versa. Risk is always a probability, influenced by the level of exposure. To evaluate the risk, we have to take many factors into consideration. How, where, how much, and how long one can be exposed to the hazard are all things to be taken into account. Toxicological research can map the potentially harmful properties of a product, be it chemical, physical, or biological, and it can also set a limit under which exposure will have no effect. Based on this research, a risk can be calculated based on frequency, conditions, and length of exposure. However, some types of risks are hard to quantify, either because of the complexity of a system, like in the case of climate change, or because we still lack some of the tools to measure it, like in the case of nanomaterials. When there is no consensus on the level of risk, policymakers sometimes apply the precautionary principle. When sufficiently established elements suggest that an activity is seriously expected to potentially produce irreversible damage to health or the environment, measures should be taken even if the definite proof or the causal link is not yet formally established with absolute certainty. It is best to err on the side of caution.
Nevertheless, the precautionary decisions should remain proportional to the potential but uncertain risk and be re-evaluated when new data become available. Indeed, the proportionality principle is and should be at the base of most legal thinking. Now, how can we manage a risk? Risk can thus be managed by limiting exposure to a danger and by the adoption of risk reduction measures. Prevention might be a better idea to reduce risk. For example, driving has been made safer by speed limits, the use of seatbelts, bumpers, airbags, driver assistance systems, etc. But what is considered safe? Acceptable safety levels greatly depend on where you are on the planet, culture, socio-economic criteria, and the sector. Similarly, the safety limit adopted for a pesticide like DDT has to be balanced with its importance in safeguarding health or food resources in some regions of the world. For each specific case, an acceptable safety level has to be determined. This is thus not only a technical but also specific case, an acceptable safety အဲ့တော့ဒါလေးကရေးကြည့်ပါနဲ့เนาะဘာလေးလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကခုန safety level တခုမှာเนาะဆရာတို့ကပိုင်းခြားပြီးတော့စဉ်းစားရမယ်ခုနလိုအနေရရှိတယ်เนาะနေရာတိုင်းတော့အနေရရှိတာပဲခုနကျွန်တော်ပြောသလိုပေါ့အနေရမရှိစဉ်ဘာမှမလုပ်နဲ့เนาะတင်မမလိုက်နဲ့တော့အိမ်မှာပဲနေတာတော့မှအိမ်ထဲမှာပဲနေမှရအိမ်ပြင်ထွက်ရင်เนาะခုနကားတိုက်တဲ့ကားတွေเนาะဆိုတော့ကားအနေရရှိနိုင်တယ်เนาะဆိုတော့ခုနမိုးကြိုးပြတဲ့အနေရရှိနိုင်တယ်မိတိုင်အောက်ကနေလမ်းလျှောက်ရင်မိကြိုးတွေပြတ်ကြတယ်เนาะ electric shock ဖြစ်နိုင်တဲ့အနေရရှိတယ်ဒါအိမ်ထဲမှာနေရင်တော့မှပြောမှဆိုရင်ဟိုငလျင်လှုပ်ရင်အိမ်ပြိုကျတဲ့အနေရရှိရเนาะဒါဆိုရင်ဘာလို့ safe လို့ပြောမလဲဆရာတို့ safe လို့ပြောဖို့ကတော်တော်လေးခက်ပါတယ်เนาะအဲ့တော့ safe လို့ပြောဖို့ကဘာကိုပြောမှလဲဆိုတော့ acceptable safety level တခုဖြစ်ရမယ်เนาะဒါကိုကျွန်တော်အဓိကပြောချင်တယ်အဲ့တော့ဆရာတို့ကเนาะဒီ risk assessment ကိုလုပ်တဲ့အခါမှာဆရာတို့ဒီကိုယ်တိုင် safety officer လုပ်မဲ့เนาะ senior officer တွေဖြစ်တယ် safety officer ဖြစ်တဲ့လုပ်မဲ့လူတယောက်ရဲ့ thinking ကတည်ချာချာကို deeply ဒါကိုနားလည်ထားเนาะမဟုတ်ဘဲနဲ့ကျွန်တော်အပေါ်ရန်လေးကိုရှက်ပြီးတော့သွားပြီးတော့လုပ်မယ်ဆိုရင်ဒါကမကောင်းဘူးပေါ့နော်ကိုကဟို permit ပေးထားတဲ့အလုပ်တစ်ခုကဟိုဘက်ကလူတွေရဲ့အသက်အန္တရာယ်နဲ့ရှင်ပြီးတော့လုပ်နေရနော်ကိုကရှင်းရတယ်ပါညာဆိုတာဒါနောက်မှာပါတိတ်ပြဿနာမဟုတ်ပါဘူးတကယ်တမ်းတော့ဟိုမှာအသက်အန္တရာယ်ထိခိုက်ပြီးတော့နော်တည်သွားနိုင်တယ်ဘဝဆုံးသွားနိုင်တယ်ဒါမျိုးတွေဖြစ်လာနိုင်နော်အဲ့တော့ဘာကိုအဓိကထားပြီးတော့ပြောမလဲဆိုတော့ acceptable level ဖြစ်ရမယ် safety တွေနော် safety ကဘယ်လောက်လဲ safety ကတော့ 100% fully ရအောင်ဆိုရင်မလွယ်ဘူးအိမ်မှာပဲနေလို့ပြောတယ်ဒါတော့အိမ်မှာနေရင်တော့မှခုနလိုငလျင်လှုပ်တာတွေမြေပြိုတာတွေဖြစ်နိုင်တယ်နော်ဒါကြောင့်ကျွန်တော်က acceptable level ဖြစ်ရင်တော့ဆရာတို့လက်ခံရအောင် acceptable level မဖြစ်ရင်လက်ခံလို့မရအောင်အဲ့ဒါလေးကိုအဓိကပြောချင်တယ်နော် safety level has to be determined. This is thus not only a technical but also a political decision. Even if the previous steps are logical, what is considered safe has to take into account the perception and acceptance of risk. These tend to be emotional and rational at the same time. For example, flying is commonly considered a greater risk than driving, although all statistics point to the contrary. Moreover, once a perception of risk sets in, it is very hard to change, even if all evidence points to the opposite. For example, fear can be fueled by debatable science and poor or even sensationalist interpretation of a study by the media. A very limited study that indicates that substance A could be harmful to mice and would merit further research quickly turns into a "Substance A kills" headline. Once fear sets in, even if risk is not proven, the precautionary principle is often pulled out of the hat. In a nutshell, risk and perception of risk are not always aligned. This can make political decisions difficult to make. In these cases, it is especially important to base them on facts rather than on opinions. These facts can be gathered from scientific reports published by reference institutions, but these reports are often written in a technical language that is not accessible to anyone but the specialists. Green Facts offers faithful summaries of those reports so that non-specialists can get the information they need to build their own opinion. ညတော့ဒါကတော့တော့ဒီစဉ်းစားဖို့ပေါ့ risk assessment နဲ့ပတ်သက်တဲ့เนาะအဓိကအရေးကြီးတဲ့ချက်တွေเนาะ